Joven mak futuru nasaun nian, joven mak esperansa nasaun nian. Luta ba ukun rasik an hahú husi ita-nia fundadór sira, no hatutan ba juventude Loriku Asuain. Liuhusi asaun sira mak hanesan demonstrasaun iha vizita Santu Padre João Paulo II Tasitolu, demonstrasaun vizita Embaixadór João Monjo iha Hotel Turizmu, asaun husi estudante pré-sekundária númeru 6 Paulus, no pré-sekundária númeru 4 Bairru Pité. Inklui akontesimentu ka trajédia iha loron 28, fulan Outubru tinan 1991, iha Igreja Motael. No asaun boot liu mak asaun demonstrasaun iha loron 12, fulan Novembru tinan 1991. Di'ak telespetadór GMN iha rai-laran no rai-liur, ba edisaun ne'e sei ko'alia kona-ba akontesimentu ka trajédia iha loron 28 fulan Outubru tinan 1991, iha Igreja Motael. Ne'ebé juventude Loriku Asuain ho aten-brani hasoru provokasaun, infiltrasaun, intimidasaun i terror husi intelijen no militár Indonézia sira iha momentu ne'ebá. Telespetadór sira, atu hatene kona-ba istória akontesimentu ne'e, ekipa produsaun City Feature GMN TV sei dada lia ho responsaveis no sasin moris sira iha momentu ne'ebá envolve direta iha trajédia ne'e. Ba segmentu dahuluk, ha'u konvida telespetadór sira, ita bá rona uluk esplikasaun husi Señór Aleixo da Silva Gama, ho nia kódigu rezisténsia nian Kobra. Tanbasá mak mosu akontesimentu ka trajédia ne'e, mai ita hotu bá rona hamutuk. Ha'u hanoin akontesimentu dia 28 no Outubru mosu, tanba ha'u hanoin joven barak mai halo narsai ne'e, mai husu auzíliu polítiku ne'e. No tanba ne'e mak ha'u hanoin katak inimigu sira Indonézia ladún satisfeitu. I hakarak lakohi sira tenke mai sobu fatin ida-ne'e para bele fó espasu ba sira bele narsá. Tanba kuaze loron ba loron, joven sira kuaze barak mai ne'e. Husi fó, husi kabupaten sira-ne'e mós mai hotu iha ne'e ona, husi Dili laran rasik responsavel másimu sira ne'ebé persegidu, sira la persegidu mós mai hotu iha ne'e, tanba atu halo preparasaun ba DPP atu mai. Tanba ne'e mak loron ba loron sira barak ona. Entaun, infiltrasaun intelijénsia mós mai tama iha ne'e, para bele atu hanesan mak bele atu halo desmantelamentu rede iha laran ne'e. Kuaze maioria iha ne'e ona. Entaun prontu, sira la'ós akontesimentu dia 28 de'it mosu maibé, loroloron sira mai ona provokasaun iha ne'e. Provokasaun iha ne'e sira sempre tuda tama, tolok husi tama laran, i depois infiltrasaun, ema mós mai tama laran hamutuk, sira hanoin persegidu mai ne'e. To'o ikus ami hatene katak ema ne'e infiltrasaun tama ne'e. Tanba ne'e mak kuandu dia 28 de Outubru, kaer ami, kaer mós ema intelijénsia ida tama ne'e, to'o dadeer kaer mak nia hatete katak nia intelijénsia infiltrasaun tama ne'e. Nia señór ne'e naran Augusto, i parese nia mós agora iha ona veteranus, iha rejistu sai veteranus ne'ebá, mas ami sei haree para bele atu hanesan mak bele halo trava ninia narsá ne'e. Tanba dadeer ami kaer hamutuk ho ami ne'e, nia rasik esplika hatete katak ha'u infiltra tama ona ne'ebá kuaze fulan ida resin ne'ebá. Sira-nia atividade saida mak la'o, espandu sira mai halo iha laran, buat hotu-hotu koordenasaun reuniaun sira ne'ebé mak mai husi fó, ho padre sira-nian, ho madre sira ne'ebé mak reuniaun apoiu ami, nia to'o ne'ebá hatete sai moos hotu kedas. Ha'u hanoin tanba ne'e mak, sira hakarak lakohi 28 ne'e, sira hakarak lakohi tenke asaltu duni ne'e. Para bele sobu tiha be narsá ida-ne'e, fatin ida-ne'e, tanba fatin ne'e kuaze loroloron, maioria joven sira-ne'e mai hotu iha ne'e ona, responsavel másimu sira-ne'e mai hotu iha ne'e, para atu preparasaun másimu ba DPP mai ne'e. Tanba ne'e mak hakarak lakohi, i sira tenke tama duni ne'e, infiltrasaun tama duni ne'e, para tenke sobu daun tiha. Mas barak hatete katak tanba sobu ne'e, tanba dehan iha kilat ne'e. La iha tan, la iha tan ami husi ne'e autorizasaun, ka frente klandestina, ka frente urbana, la autoriza Forsa Armada mai ne'e. Tanba ami hatene katak Forsa Armada mai kuandu asaun ruma militár ne'e mak, ho ema, automatikamente narsá sira joven sira-ne'e terus i mate barak. Tanba ne'e mak ami nunka admite forsa mai tama ne'e, nein FALINTIL mai tama ne'e la iha. Ne'e informasaun falsu hotu i la hatene akompaña situasaun 28 de outubro ne'e. Tanba ne'e mak sira hatete katak ne'e. Ida seluk hatete katak ami ne'e kilat mak tiru sai, ne'e mós la iha ida. kilat ruma la iha ne'e, tanba ami ne'e tudik de'it mós ami labele lori. Ne'e katana de'it mós labele lori. Apalagi kilat, tanba ne'e mak ami sempre evita. 28 de Outubro, ka joven sira urbana ne'e, ninian hanesan hatete katak ami labele lori kroat hasoru sira. Lori hirus matan, lori ko'alia de'it para atu protesta ita-nia direitu ba atu libertasaun ida-ne'e de'it. La iha tan lori nasae ne'e. Tanba ne'e mak informasaun falsu. I señór Mário Carrascalão rasik hanesan eis-governadór Timor-Leste, nia rasik mós hatete katak iha ema krime ruma ne'e hasoru sira mak sira tiru. Ne'e lia bosok. Lia bosok, ne'e la iha de'it, ema krime la iha ne'e, ema polítiku, juventude polítiku, persegisaun husi be bairru-bairru mak sira mai iha ne'e, tanba la iha fatin seluk ona sira subar, entaun sira tenke mai iha ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak asaltu ida 28 de Novembru, Sebastião mate ne'e, ne'e trajédia boot ida. Fali mundu, para bele atu hanesan akontesimentu 12 de Novembru mós. Tanba se la iha 28 de Outubru, maka 12 de Novembru sei akontesimentu la mosu tanba la iha nasae ida. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak joven sira ne'ebé mak 12 de Novembru mosu ne'e, solidariedade ba iha 28 de Outubru, tanba akontesimentu ne'e igreja, i mós kaer tan padre ida, padre, hanesan Amu Bispu Dom Carlos mós, sira kaer hamutuk iha ne'e, lori ba hanesan. Tanba ne'e mak ha'u hanoin infiltrasaun sira be tama mai iha ne'e, provokasaun iha ne'e, ne'e diretamente husi ita-nia forsa inimigu Indonézia mak mai infiltra diretamente ne'e, asaltu akontesimentu dia 27 kalan to'o dia 28 rezultadu Sebastião mate. I Sebastião mate mós, la'ós Sebastião de'it mate lae. Sebastião mate, i aleinde ida-ne'e, sira ita-nia maluk sira husi milísia, husi be pro Indonézia, mós ida mate naran Afonso. Nia mate iha kraik ne'ebá. Agora mate ne'e mak ha'u la hatene katak sé mak bele ó. Ou sira mak keta ó tiha, ó mak sei lori mai para atu provoka situasaun, mas tanba ami hatene katak ami-nia ema sira-ne'e la sai husi be, joven sira ne'e, ha'u fó orienta katak labele sai husi be hanesan área be, hanesan Motael laran. Ne'ebé, ha'u hanoin katak na'in-rua mak mate ne'e, Sebastião mós mate, i mós Afonso mate. Mas ha'u deskonfia katak Afonso mate ne'e, parese sira ó tiha mak halo provokasaun para situasaun ne'e bele sai oin seluk. Governadór mai primeiru, ha'u hatete katak akontesimentu ne'e hanesan ne'e, tanba sira mai asaltu dezde loron tolu, ami la responde, ohin kalan sira obriga sira diretamente sira tama mai ne'e. I mós ami informa ba hanesan Dom Carlos, ou Dom Ricardo hatete katak akontesimentu kalan ne'e, ha'u informa ba nia katak ema asaltu tama ona. Mai amu Padre Ricardo hatete katak tama imi hotu-hotu kalma nonook iha laran, i depois sira ita haree took sira-nia asaun to'o ne'ebé, sira tama mai ka, ou sira hanesan de'it, sira mai ne'e de'it. Maibé, kuandu tama mai Sebastião mate, ami informa ba amu Ricardo hatete katak Sebastião mate. Nia hatete Sebastião mate, mate imi labele book, husi nia latan hela ne'ebá, to'o autoridade polísia ou militár mai halo investigasaun. Ne'ebé informa ida-ne'e mak hanesan komu responsavel másimu ne'e, fó-hatene hela de'it ba ita-nia na'i-ulun sira, atu hatete hanesan de'it tanba akontesimentu ne'e sai runguranga tiha ona. Señór Mário, altura ne'ebá ne'e la envolve diretamente ba rede be klandestina, i mós ba rede gerilla urbana. Ema ne'ebé mai subar ne'e, se nia hola parte hanesan apoiu integrasaun, signifika katak nia hatete katak ema sira subar ne'e, ema kriminozu. Maibé ema subar ne'e, tanba iha fatin-fatin sira tuir demonstrasaun, tuir asaun dia 17, dia 18, tuir asaun sira barbarak ne'e mai subar ne'e. Agora signifika nia konsidera katak ema ne'e kriminozu, ami sira subar ne'e kriminozu. Entaun, ema sira ne'ebé mak luta ba libertasaun ne'e mak ida-ne'ebé? I tanba ema sira subar ne'e ne'e, ema mesak kabesa be na'i-ulun sira ne'ebé mak iha demonstrasaun fatin-fatin sira ne'e mai subar hotu ne'e. Agora, señór Mário hanesan governadór mak nia hatete katak ema sira mai subar ne'e, kriminozu mai subar ne'e, ha'u la hatene katak grupu ida ne'ebé mak nia kaer be sai atu luta ba libertasaun ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak nia la iha komu relasaun ho ami be rede klandestina, ou mós be hanesan gerilla urbana, nia la hatene katak ema sira subar ne'e kriminozu, maibé ami hatene katak ema sira mai subar ne'e ne'e, ema sira ne'ebé mak autór sira fatin-fatin sira ne'e mak komu persegidu maka'as mak mai ne'e, mas mai ne'e la subar. Mai ne'e para atu halo hanesan konsentra hamutuk, fatin ne'e konsidera hanesan kuartél jenerál ba juventude hotu. Entaun prontu mai subar ne'e para atu preparasaun ba DPP atu mai ne'e. Prepara másimu para atu DPP mai atu manifestasaun boot ba iha DPP mai ne'e. Tanba rentetan peristiwa ne'e dezde husi be Santu Padre nian. Santu Padre demonstrasaun mosu Santu Padre nian, 20 de outubro, akontesimentu dia 17, dia 18. Dia 17, dia 18, akontesimentu João Canalini. Akontesimentu João Canalini, depois iha tan be SMP Paulus. Depois SMP Paulus, depois ba SMP 4. SMP 4, rezultadu hotu-hotu hanesan mak mai 28. 28 ninia hanesan kejadian ne'e mak akontesimentu tanba asaltu igreja, joven Sebastião mate igreja, tanba ne'e mak reasaun maka'as husi juventude, i mós ba internasionál hotu, tanba ne'e mak demonstrasaun ne'e boot halimar mosu be hanesan iha 12 de novembru. Tanba ne'e mak signifika katak asaun 28 mak la iha, 12 de novembru la iha. Tanba rentetan peristiwa ne'e relasaun hela. Se la iha momentu ne'e mak Sebastião la mate igreja, ha'u hanoin katak 12 de Novembru mós la mosu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak rezultadu boot liu be 12 de Novembru ne'e mak asaun hotu-hotu ninia rezultadu mak hotu-hotu be 12 de Novembru ema mate barak ne'ebá. Ba segmentu daruak, ekipa GMN TV mós sei dada lia ho Señór Paulo da Costa Pereira, ne'ebé hanesan membru eskuteiru iha Igreja Motael iha tempu ne'ebá. Atu hatene oinsá ninia envolvimentu iha situasaun difisil ida-ne'e, i saida mak nia sente no akontese ba nia an, mai ita hotu bá rona hamutuk esplikasaun husi Paulo Maubere. Ha'u-nia naran Paulo da Costa Pereira. Iha altura ne'ebá, ha'u hela iha Parókia Motael, ha'u hela hamutuk ho amu sira. Ha'u nu'udar eskuteiru, hela iha ne'e. I ha'u hatene muito bem buat klaru katak akontesimentu iha 8 horas ho kalan. Asin ka iha 8 horas kalan, sira mai tuda tolok husi ne'ebá mai, hateke tama mai, tolok padre sira, madre sira, ne'e ha'u ho kolega lubuk ida naran Jaimito, ema naran tuur hela uitoan ne'e, ha'u kinur uitoan ne'e, ema naran tuur ne'e, nia rona, tolok tama mai. Tolok padre ho madre, entaun nune'e kolega para tiha biola, ha'u langsung fó-hatene ba amu, dehan katak amu, ema tolok tama mai, amu sira ho irmã madre sira. Entaun amu hatete dehan katak, husik bá. Nia tolok tama mai, nia bele lolo ulun tama mai mós, labele halo reasaun. Husik. Sira tama ona mai, to'o iha laran, mak ita bele halo reasaun. Entaun nune'e, ha'u fila fali mai, hatete ba kolega Jaimito, para tiha biola, kolega ropa-mean sira husi Manleuana mak jaga iha domingu kalan ne'e, iha altár leten. Entaun bá hato'o ba amu, amu dehan lalika book an. Wainhira sira tama ona mai to'o laran, mak imi bele halo reasaun, hasoru sira. Nia hamriik de'it ulun tama mai mós, ne'e Estadu ninian. La'ós igreja ninian. Ami hein de'it. Asin ka nune'e to'o iha 12 horas kalan. Sira bá mai, bá mai, bá mai, bá mai, tolok tama mai, tolok padre sira, tolok madre sira, tolok tan ami barbarak, i depois sira tama mai. To'o iha 12 horas, tuda mak nune'e, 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 nune'e. Sira mai barak, entaun sira akontese primeiru, ami hato'o ba amu, amu dehan lalika book. Wainhira sira tama ona mai igreja, imi bele halo reasaun hasoru sira. Kuandu sira seidauk tama mai, imi labele book buat ida. Entaun ami nafatin de'it, hatete ba ropa-mean sira hakmatek keta book an. Katuas ropa-mean sira mós hakmatek iha altár. To'o iha 12 horas kalan, tama mai, dada katuas ropa-mean sira iha altár leten, mak ami foin dehan asaltu. Entaun asaltu ona maka foin forma. Iha ne'e iha grupu ida, grupu haat kedas, balu hateke ba jardín, balu hateke sai ba kotuk, balu hateke mai estrada oin ne'e, balu standby iha ne'e. I depois ne'e mak dada ropa-mean sira sai iha ne'e mak foin hotu-hotu halo namkari, hodi kolega joven sira ne'ebé mai subar iha ne'e, hotu-hotu halo atake hodi halai ba duni. Halai ba duni entaun. Balu halai ba to'o ne'ebá, ho to'o ema sorin ne'ebá, ho kolega José Hudilaran, Tomás, ba fali Nando, ba kolega sira seluk tan Jaimito, Nazaré Maria, sira ko, ami barak ne'ebé, joven barak ne'ebé ke hela iha ne'e, ida-idak ho nia grupu. Altura ne'ebá ne'e, ida-idak ho nia grupu. No, tantu ne'ebé joven sira mai hela iha ne'e, sira mai hamahan an ne'e, hodi subar sira-nia an, tanba hakarak defende rai ne'e ukun an. Entaun, hodi ne'e mak foin fahe grupu, hodi hada duni malu, maibé balu duni to'o oin ne'ebá, balu halai sai to'o ne'ebá, balu halai ba ne'ebá. Komesa nune'e, duni to'o nune'e, to'o Amu Bispu Dom Carlos to'o mai, Mari Carrascalão mós to'o mai, polísia Comoro nian ba, polísia boot mós to'o mai, entaun to'o mai, Amu Ricardo akompaña Amu Bispu. Ho Mari Carrascalão, ho polísia ne'e boot, hodi la'o bá akompaña igreja ne'ebé mak sira tiru, husi ne'ebá mai ne'e, Kostrad sira tiru tama mai. Hodi kona Bastião mate iha oin ne'e. Entaun, Bastião mate ne'e, sé mak tiru? Bastião mate ne'e, ema tiru ne'e, ema intelijen ne'e komandu maka tiru. Ne'e mak Bastião hamriik hadau malu kilat ho tentara Indonézia, maka Bastião simu kilat husi tentara nia liman maka intelijen hodi tiru Bastião mate. Pois, setelah ida-ne'e hadau malu, sé mak hakilar, kolega José Hudilara mak hakilar, "Ei, maluk sira. Ita moris maibé ita-nia maun-alin, Sebastião mate ona." Maka Bastião monu tun, sei kumu liman, ami halai mai fó-hatene kolega sira katak Bastião mate ona. Nune'e mós ema iha ne'e nakonu hotu ona. Tama tan, tentara mós mai tan, mai tan, iha ne'e ne'e, kareta serku ami metin ona, ami sai la di'ak. To'o tentara sira serku tama tan, mai ha'u, i na'in-rua mai kaer ha'u, na'in-rua kaer tan kolega na Fernando, na'in-rua kaer kolega Nazário Maria, kaer ami na'in-tolu ne'e, kaer iha altar ne'e, kaer halo metin. Serku metin tiha, kamu dibunuh. Depois ha'u fó-hatene ba amu. Atu lori ami bá oho ka, amu hatete katak, sira la oho imi ida. Ami iha ne'e la oho imi. Ne'e Amu Ricardo mak parókia momentu ne'ebá, ne'e mak sai parókia iha ne'e. Ha'u hatene ba amu, ha'u hatete ba amu, amu dehan, sira la oho. Entaun, Amu Ricardo lori Amu Bispu ho polísia sira, ho tentara sira la'o bá fó volta iha oin ne'e, hodi haree tuir sira tiru ne'e. Hotu tiha remata fila fali mai. To'o remata sira fila tiha, dadeer-saan madrugada. Sai husi ne'e ne'e, ema hi'it primeiru iha igreja ne'e mak ha'u ata rasik, Paulo, nu'udar Paulo da Costa Pereira ne'e, kolega naran eskuteiru mós naran Fernando, iha fatuk iha la Pantai Kelapa, kolega lorosa'e ida naran Nazário Maria, ho Amu Ricardo sai husi Motael ne'e, igreja ne'e, tuku 5 dadeer-saan, ami mak sa'e Land Cruiser, hodi bá halo investigasaun iha Polres Mercado Lama. To'o iha ne'ebá, amu hatete dehan, investiga ami hotu tiha, to'o tuku 6, amu hatete dehan, amu atu fila mai, dehan amu, amu bá ema keta oho ami karik. Amu dehan, buat ne'ebé ó hatene, ó hatene to'o hotu, la hatene, la hatene to'o hotu. Imi iha ne'e, ha'u sei bá halo misa ba kolega na'in-rua ne'ebé mate, Bastião ho Afonso. Di'ak telespetadores, hafoin ita rona hamutuk istória husi Señór Paulo Maubere, ba segmentu datolu ekipa produsaun dada lia mós ho Señór David Leon, hanesan autór moris ne'ebé envolve an mós iha trajédia, iha loron 28 fulan Outubru, nia mak joven ne'ebé dere sinu iha Igreja Motael, husi kalan ne'e to'o dadeer madrugada. Oke, ha'u-nia naran David, naran kompletu David da Conceição da Costa Tom. Ha'u-nia kódigu sempre bolu David Leon. Di'ak, ha'u esplika uitoan. Oinsá maka ha'u bele mai mosu iha Motael i ha'u bele sa'e ba iha tore leten ba. Iha anu 90, ha'u kastigu iha Becora. 91, iha Outubru, ha'u simu informasaun husi kompañeirus da luta, irmaun Aleixo Cobra, oferese mós kamizola ida ba ne'ebá. I buat pontus rua maka ha'u simu iha momentu ne'ebá. Ida, atu mai tuir be na saida, husi be DPP atu mai ne'e ne'e. I segundu, depois atu transfere ha'u ba iha ai-laran. Entaun, iha momentu ne'ebá, seidauk to'o data ida ne'ebé maka determinadu, entaun mosu tiha ona ameasas iha komarka laran, Becora. Iha komandu, PM, sira bá ameasa sira bá, ameasa ami rua, kompañeirus saudozu Zé Galusu, hodi ami rua halai sai husi komarka Becora, i ha'u mak mai liu iha Motael, i ha'u-nia kolega saudozu Zé Galusu, Nia halai fila fali ba, halai fila fali ba iha be Lecidere, i depois ha'u mak mai iha ne'e, ha'u mai iha ne'e, ha'u mai irmaun Aleixo Cobra, irmaun Zebra, Zebra Metan, mak simu ha'u iha be klinik oin ne'ebá. I depois halo kurativu ha'u hotu. Sira lori kedas ha'u sa'e ba iha Torre leten ne'ebá. Iha dia 20 de outubro, se la sala iha 3 horas ida, mak ha'u mai tama iha ne'e, 3 horas loraik. Entaun, ha'u komesa iha Torre leten ne'ebá, semana ida ne'ebá. Dia 20 to'o dia 28, maka akontese be inimigu sira, ou militár sira, komandu sira mai asalta igreja Motael. Ok, depois de akontesimentu, kuandu militár sira ho intelijénsia sira tama mai iha igreja, tuda rahun ona vidru sira-ne'e. Entaun, joven sira iha ne'e mós halo reasaun hasoru ona. Hakilar sa'e ba, dehan dere sinu. Entaun prontu ha'u dere sinu, momentu ne'ebá, ha'u mak iha Torre leten ne'ebá, entaun ha'u dere sinu. Dere sinu, dere, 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 to'o madrugada. Depois de akontesimentu ne'e normál hotu ona. Iha tuku 7, husi Brimob, mak sa'e ba Torre leten ne'ebá, ba revista igreja, hetan ha'u iha Torre leten ne'ebá, depois sira lori tun mai ha'u. Lori tun tiha mai, sira lori liu kedas ba Polda Comoro. Sin. Ne'e, maun dere sinu ne'e, maun mesak ho kolega balu? Não, antes iha kolega ida, mas depois de akontesimentu kolega la iha, ha'u mesak mai leten. Iha biban ne'e ba segmentu dahaat ekipa GMN sei dada lia mós ho Señór João Ivan dos Santos, ne'ebé koñesidu liu ho naran Kamarudin Bobonaro, hanesan autór ka sasin moris ida ba trajédia Motael nian. Mai ita bá rona hamutuk esplikasaun husi irmaun Kamarudin. Ita atu ko'alia kona-ba trajédia Motael. Trajédia Motael, altura ne'e, trajédia ne'e halo konta últimu husi inimigu ninia planu ba ami. Tanba sira hatene. Sira halo tiha movimentu kuaze dala rua, dala tolu ida. Maka foin, nakfera ne'e iha 28, 27 kalan ne'e. Nakfera loloos ne'e iha 28 ne'e. Iha 27 kalan. Pelumenus iha 7 la para 8 oras. Sira tama primeiru, sira hatudu barullu ho sira-nia motór tolu ka haat ida. Ne'ebé sira konsege barullu iha, hale'u tiha igreja. La kleur de'it, la kleur de'it ami sente dehan, ami situasaun la di'ak ona, ami hotu-hotu sente katak situasaun la di'ak. Entaun, irmaun Juliano Mossiri fó ona, hanesan la'ós orientasaun, hanesan informasaun ida karik, katak ita tenke kuidadu an, tanba agora situasaun atu la di'ak. Ne'e primeiru. Segundu, ami atu halo planu, mas la biban, ami atu planu oinsá, ami halo la biban ona. Entaun hakarak ka lakohi ami simu maka fatuk. Hakarak ka lakohi ami tenke simu maka fatuk. Tama mai. Fatuk ha'u bele dehan ita, se ita ko'alia loloos. Fatuk kona igreja oin, fatuk mai boot hotu iha ne'e. Iha ne'e ha'u ida, ha'u ema dehan bambu kuning, iha ne'e. Fatin ne'e la'ós hanesan ne'e. I ami konsege kuandu 9 horas ba oin ona, ami konsege, ami-nia situasaun apertadu. Quer dizer, situasaun ne'e, intelijen bapa ninian ne'e aperta tiha ona ami, ami book an la di'ak tiha ona, fatuk de'it. Irmaun Mossiri Matebian mak konsege, nia konsege simu malu ho ema tuur iha ne'ebá, nia tuur iha ne'ebá, mai simu malu nia tolok, nia tolok tula ami ba madre, padre sira. Entaun Kobra sente, ita-nia matebian saudozu José Mossiri sente la di'ak, entaun sira simu malu. Simu malu, mas ami simu, ami hanesan fatuk ne'e mai rohan la iha. Ne'ebé ataka ami ne'e altura kalan ne'e, kuandu ema sira ataka ona, ami situasaun la di'ak liu ona. Entaun, Hakarak lakohi ami tenke sara, ami atu uza maneira ida ne'ebé para ami bele lolos husi trajédia ida-ne'e. Mas la konsege tanba bapa hale'u tiha ona. Iha 28 kalan, irmaun Kobra. Irmaun Kobra, irmaun Aleon daudaun ne'ebá ne'e iha Torre Leten, tanba sira halai sai husi komarka. Ida naran Marcos, na'in-rua ne'e sorin ne'e, ida-ne'e eskuteiru, ne'e. Maun César, irmaun César, irmaun Duarte Lekikiik, Watumisa, Félix Ataide, Fatuk Mutin, Herculano, Boni, Barreto, Matebian, Palemar, Francelino. Francelino Aburi. Barak mak ami halo. Ita-nia saudozu Sebastião mate ne'e iha ne'ebé? Maun, hanesan maun sira hanesan testemuña hanesan ne'ebé mak imi rua direta. Bele hatete fatin ne'e maka ne'ebé? Altura ne'e, ita-nia irmaun Bonifácio ho ha'u, ami grupu iha oin ne'e, iha uma ida, iha salaun ninia oin ne'e, ho ba patroli fali kotuk, sira balu iha ne'e, sira balu iha oin. Ne'ebé Abaste kan mate iha oin. Ha'u dehan ha'u hatene, ha'u hanoin ita-nia alin Terminator hatene, ita-nia alin balu hatene, mas ha'u hanoin Balimar hatene, tanba Félix Ataide hatene, tanba nia hetan tiru kanek hotu iha kalan, nia mós kanek hotu. Ita atu ko'alia kona-ba antara sira ne'e konsidera sira hanesan inimigu. Ami la hatene sira, Afonso ida mate ne'e, sé mak oho, ne'e ami la hatene. Mas atu responde nesesidades hanesan joven ne'ebé mak uluk iha ne'e, ami hatene katak iha ema balu husi tasi-ibun mak mai, la'ós ami. Ema husi tasi-ibun mak mai, entaun nia atu mate iha ne'ebé, mate iha ne'ebé, mas derrepente, iha ne'e, iha tiha igreja oin ida mak, ha'u hatene tuir mak ida-ne'e. Agora atu korresponde dehan sé mak kaer Tudi ka, kaer Fatuk ka, kaer saida, oho tau ba Afonso nia isin-lolon, ne'e ami la hatene. Mas ami konsidera katak kalan ne'e timoroan na'in-rua mak bá mate. Kalan. Ami hatene katak sé de'it maka naran ne'e sarani hanesan ema timoroan, ne'e ema timoroan. Agora ita temi dehan, ita konsidera nia dehan inimigu, termasuk Carlos, ne'e la'ós inimigu, ne'e tanba jogada ida husi inimigu ninia. Soran ita timoroan. Forsa ho ninia autoritária ida, autoritária ida. Ne'ebé, ha'u hanoin Afonso mós la sala, Sebastião mós la sala, sira na'in-rua la sala hotu, maibé kalan ne'e sira na'in-rua bá hotu dala ida. Bá. Oke. Maske oras ketak-ketak, mas sira na'in-rua bá. Ya. I ami, ha'u pesoalmente ho maun Kobra, ami na'in-rua sai hanesan ema ne'ebé mak responde loloos Afonso Sebastião nia vida iha tribunál. Terus ne'e momentu ne'e Nanggala ninia ema, se ha'u la sala, militár Indonézia ninia joga ida. Militár Indonézia ninia joga ida para atu bele halo soran timoroan, timoroan hodi han malu. Ne'e se ha'u la sala ida naran Carlos Badiu, ha'u la hatene. Mas, se posivel, se posivel, ida-ne'e ita depois fó ba ita-nia maun boot sira bele atende buat ida-ne'e iha liña nasionál la. Atu di'ak ka aat, istória sempre istória. Sei la lakon iha ema neineik hodi konta nafatin husi ema ida ba ema ida. Realidade hirak-ne'e mak ita rona husi juventude Loriku asuwa'in sira. Ho prinsípiu ida katak, mate ka moris ukun rasik an. Di'ak telespetadores GMN TV, ba segmentu ikus, ami sei dada lia ho Señór César da Conceição Dias, ho kódigu luta Teki, ne'ebé hamutuk ho nia espoza iha Igreja Motael, wainhira akontesimentu. Mai ita hotu bá rona deklarasaun husi Señór Teki. Ha'u César da Conceição Dias, ha'u naran kódigu Teki. Iha primeiru, ha'u subar hotu iha Igreja Motelo, ha'u-nia kompañeiru sira hanesan maun Aleixo Cobra, Julião Mossiri, Bonifácio, Ameu, Kamarudin, kolega barak. Prontu, ami konsege duni buka jeitu hanesan mobiliza kolega sira, ami sira uluk iha Motael ne'e, mobiliza malu, konsege duni tama duni, mai tama, ema la fó tama, metin, dalan metin duni. Mas ami konsege tama duni mai ne'e, ami na'in-rua konsege tama mai ne'e, mas la'ós ha'u mesak de'it. Ha'u mai ho ha'u-nia ferik-oan ida agora, ha'u kaben duni ha'u-nia ferik-oan ne'e, mós mai hotu, ho nia pai, Amu Ricardo haruka ami tama ba iha igreja laran, bá tuur iha laran, reza tiha hotu, depois to'o loron, 6 horas hanesan ne'e, Amu Ricardo haruka fali ami mai tuur iha altár ne'ebá, tuur iha altár oin ne'e, lakleur Kapolda sira mai, polísia sira mai, Kapolda sira mai ne'e, mai, husu ba duni Amu Ricardo dehan hanesan ne'e, ami bele bá halo pemeriksaan iha kotuk ka lae. Ne'e mak sira bá kotuk halo pemeriksaan hetan maun Aleixo Cobra sira, termasuk irmaun Ameu sira, lori sira lubuk ida sai mai, mai gaban ami ne'e. Irmaun saudozu, sabe, Julião Mossiri, momentu la subar, nia la bate kotuk, nia mai gaban tiha ho sarani sira ne'ebé mak akontese sinu lian mai halai tama mai ne'e. Depois 6 horas ne'e kan ami gaban hamutuk. Ne'ebé Mossiri la halai ba kotuk ida. Mossiri mai ami hamutuk ne'e. Ne'ebé Kapolda fó tiha ona be orientasaun husu ba Amu Ricardo dehan bá periksa iha kotuk, bele lori sira sai mai. Julião Mossiri ami tuur habit nia ne'ebá. Prontu, lori sira, maun Aleixo sira foti hotu ona, haruka sira tula iha kareta lori ba Polda. Julião Mossiri la konsege bolu, mas ema bolu sira-nia naran, sira na'in-tolu nia naran. Termasuk Julião Mossiri naran iha, Bonifácio, Aburi. Aburi nia naran iha, sira naran, sira lubuk ida naran iha. Ne'e mak sira bá lori sai mai, hetan fali Kapolda ne'e hetan dehan, "Oh, ternyata si Cobra juga ada di sini." Temi maun Cobra ne'e ami iha ne'e duni, lori maun Cobra sai mai ami ne'e. Ne'e mak Julião Mossiri nia naran primeiru ne'e, ami habit metin iha ne'ebá, Kapolda la koñese. Ne'ebé, konsege tula tiha sira, Kapolda, Amu Ricardo, agora ita-nia ambispu mate ne'e, hatete dehan, sarani sira bele fila ba uma, sai didi'ak, ne'ebé ami lori duni Julião Mossiri ne'e, ha'u-nia ferik-oan rasik, ho ha'u, ami Baripitema lori mak Julião Mossiri ne'e habit iha klaran, ne'e klaran ami sira, ami bá iha kurva ne'ebá, ami para táksi ida mak tula Julião Mossiri ne'e, atu nia atu bá ne'ebé, nia atu bá kala bá Taibesi ne'e, nia bá ne'ebé. Ami tula nia ho táksi, nia sa'e táksi mak tula nia bá. Akontesimentu ha'u-nia statement mak ne'e. Sobrevivente iha loron 28 fulan Outubru subliña katak joven foin-sa'e sira iha era ukun rasik an ne'e atu bele prepara an didi'ak hodi hatudu kapasidade hodi bele dezenvolve Timor-Leste sai di'ak liután iha futuru. No enkoraja mós ba juventude sira atu bele tuir ezemplu ka ain-fatin husi juventude sira uluk ne'ebé hatudu sira-nia kapasidade matenek hodi liberta nasaun Timor-Leste. Mensajen ikus ba joven sira mak ha'u hanoin sira tenke prepara sira-nia an. Joven sira ne'e tenke tuir hanesan 28 de novembro, 28 de outubro e 12 de novembro, hanesan joven sira uluk ne'e hatudu sira-nia kapasidade matenek para atu liberta nasaun ne'e. I joven sira ikus mós hanesan nasaun ida ba sira, sira tenke tuir matadalan ba sira, sira tuir hanesan joven sira uluk ne'e. Labele mete, mete, mete arte marsiais barak liu, maibé tenke atu sama bele envolve an sira iha diretamente ba organizasaun hanesan OJETIL, OBJETIL, FITU, Sagrada Família, para bele lori ita-nia nasaun ne'e ba dezenvolvimentu di'ak ba futuru. Tenke organiza ne'e di'ak ba iha 28 de outubro, 12 de novembro, labele konsidera nasaun eventu rua ne'e tenke hanesan. Konsidera 12 de outubro hanesan nasaun dia de juventude, i mós konsidera Sebastião ne'e hanesan dia de herói. Para bele governu bele apoiu ne'e tenke ba nasaun masakre rua ne'e tenke hanesan tanba 28 ne'e mak falun 12 de novembro. Se la iha 28, nasaun la iha, tanba ne'e mak amena ba governu bele tau matan hanesan 28 de novembro ne'e, dia de nasaun, dia de herói ba nasionál ba juventude Sebastião Mate ne'e. Ita tenke husik hela ba kotuk ita-nia laran susar kona-ba ema sira ne'ebé mak fó ona sira-nia vida. Sakrifísiu hirak ne'ebé sira halo nu'udar orgullu nasionál ida ba ita hotu, tanba sira saran ona sira-nia vida atu rai ida-ne'e bele sai independente. Hahú ohin ba oin, fó liman ba malu, hodi dezenvolve rai doben Timor-Leste ba iha futuru. Telespetadores GMNTV, sobrevivente Igreja Motael husu ba governu atu organiza didi'ak i tau konsiderasaun ba trajédia iha loron 28 fulan Outubru tinan 1991.